Poila sobke salam janai dia ase. Aji bi apni khan ke ekta khobor loi ani dia ase. Etu toh hoile toh LPG gas laga opor te kunba toh hoile apply toh kurise, bishi sal hoise, aru tate ID bi pa nai, eneka koa khan bi customer khan ase. Aru etu toh hoile toh ID toh hoile kineka pabo online te check kurina, etu la opor te kunba pra huda baji kuri thaka karne video banai dia ase. Kile koile kunba toh hoile apply toh kurise, hoile bi etia tak LPG ID toh pa nai, aru tate kunba toh hoile toh re-apply kuribo koina re-apply kura time te tate toh hoile already apply kurina ase, etu toh hoile re toh apply kuri naparibo, ena koa karne mon dukh pra kura khan bi ase. Aru etu toh hoile gas agency kote apply kurise, tate aru visit kuribole ulabo, aru tate contact kuribo ulabo. Kile koile toh already apply kurise koile toh tate ID toh pai kena thakibo, nohole kunba toh hoile reject hoi kena bi thakibo pare. Etu toh hoile toh agency te janibo. Hoile bi kunba toh hoile phone te na ahi kena, mobile te na ahi kena, aru etu napai kena bi dukh kurina thakibo pare. Etu karne kineka online te etu LPG ID toh already apply kurina thaka khan pra toh hoile kina check kurina pabo, etu ID la opor te bi apni khan ke koi dibo. Aru kunba toh hoile subsidy pai thaki kena rukhi jaise, etu toh kina kurile hobo, ena bi koi. Aru kunba toh hoile e-KYC toh kina kuribo lage, etu la opor te bi e-KYC nokurile ki hobo, aru e-KYC toh kuribo na nai, etu la opor te bi, aru LPG ID toh kineka pabo online te, aru subsidy toh hoile kineka kurina pabole laga ase, etu la opor te apni khan ke etu short pra video banai na ase, eki logot sabo. First te moikhan toh hoile Google te search kuribo, search kura piche te eneka interface dikhai dibo, etu toh hoile toh official home page ase, mylpg.in koina eneka interface dikhai dibo. Yate toh hoile tinta cylinder toh option toh ama khan dikhibo pari ase, Bharat Gas, Indane Gas, aru HP Gas koina. Toh last wala toh hoile Indane Gas ase, etu toh hoile Ujjwala free gas pa toh hoile ama khan dikhibo pari ase. Etu karne Indane Gas etu ke moi click kuri ase. Indane Gas ke click kura piche te next page tu ena khulibo, yate toh hoile option bishi thakibo, hoile bi apni khan ke dikhai dibo, utu LPG ID 17 digit, etu ke click kurina hi etu ID tu pabole laga ase. Mane option bishi thakile bi 17 digit pabole laga option ekta thakibo, etu ke click kurina ID tu pabole ase, etu karne apni khan ke dikhai dibo. Etu ase yate "Find your 17 digit LPG ID" koi kena apni khan ke osor te loi ani kena dikhai di ase ki ekta option ase. Age te dikhai dia option bishi thakile bi LPG ID etu pabo karne "Find your 17 digit LPG ID" koina eneka option ekta pabo, etu ke click kuri dibo. Etu piche te next page tu eneka dikhibo pari ase ki yate tu hoile duita option tu dikhibo pari ase, quick search ase, normal search ase. Normal search koile tu tate consumer ID bi lagibo aru tate naam khan etu khan sob tu fill kuribole ulai. Etu karne etu nathaka karne etia tu LPG ID pabo karne he ama khan bisaribole ase. Etu karne quick search etu ke click kuribole ase. Mane etu choose kuribole ase. Etu choose kura piche te mobile number juntu apni gas registration kura time te, mane gas ke apply kura time te dia mobile number tu hoile yate fill kuribo. Ena fill kurina niche te "I am not a robot" etu ke tick kuribo. Ena kurina proceed button ke click kuri dibo. Proceed button ke click kura piche te apuni laga phone te juntu registration kurise etu mobile number tate tu hoile OTP ahi na thakibo. Utu OTP tu hoile Indane koina ahi na thakibo. Utu copy kuri lobo. To OTP copy kuri loise koile to etia tu hoile yate OTP tu fill kuribo. Ena kurina verified button ke click kuri dibo. OTP fill kurina verified button ke click kuri dise koile to confirmation page koina eneka interface dikhai dibo. Yate tu hoile confirmation koi kena "Your LPG ID is" koi kena yate 17 digit tu hoile eneka interface dikhai dibo. Etu tu hoile to already apuni tu apply kurina ase aro LPG ID bi pai loi kena ase. Hoile bi kunba tu hoile mobile te na ahi kena bi thake, server laga problem bi thakibo, nohole mobile kunba laga tu hoile harai jai kena bi thakibo pare. Etu khan laga problem te bi hoi thake. To jodi apuni laga mobile tu harai jaise apply kura laga hoile to agency te jai kena takhan ke huda hudi kuribo lage aro tate madad mangibo. Apuni laga mobile number tu already ase, hoile bi message aha nai koile to online te eneka check kurina apuni laga LPG ID tu pabo koina etu bi apuni khan ke koi di ase. Aro subsidy laga tu hoile to apuni ke pai thakina rukhi jaise koile to etu la problem tu hoile apuni niju para toh kuribo naparibo. Etu toh hoile in timely apuni refill kurise na nai, etu la opor te bi ekta ase. Aro apuni book kura, cylinder book kura toh hoile monthly kuribo lage, eneka process kurise koile toh tate apuni ke subsidy laga toh pai jabo. Aro tate eneka kuri kena bi pa nai koile toh agency te jai kena etu laga opor te bi apuni madad mangibo pare koina subsidy rukhi ja laga opor te bi apuni khan ke etu bi koi di ase. Etu rukhi ja toh hoile toh ketiaba toh e-KYC laga opor te bi thake. Etu karne kunba e-KYC nakuri kena ase na nai, etu khan bi sai lobi. Kile koile e-KYC kura nai koile etu sob toh subsidy ekla nohoi kena apuni laga gas pai thaka bi rukhi jabo, aro tate transaction nahobo, mane poisa dile bi tate problem hoi thakibo. Etu karne e-KYC toh kuribo he lage. Etu e-KYC nokuri na thakishe na nai, kunba customer khan nokuri kena ase koile toh apuni khan gas agency te jabi, tate jai kena tate manager khan logote, staff khan logote hota baji kuribi, etu koile takhan para madad di dibo. Etu karne e-KYC nokura khan bi agency te visit kuribi, subsidy laga opor te aro e-KYC laga opor te bi koi di ase. Aro aji apuni khan ke etu khobor loi ani dia toh hoile kunba notun apply kura khan toh hoile already apply kurise koina bi koi. Etu toh apply toh kurise hoile bi napa karne aro bi re-apply kurise hoile bi already apply na paise. Etu karne kina kurile hobo eneka hota baji kuri thaka karne bana ase. Toh already apply kurina thaka khan toh re-apply toh naparibo. Kile apuni laga Aadhaar, document sob toh already registration kurina ase. Etu karne kunba toh reject hoikena bi thakibo pare. Aro kunba toh hoile toh LPG ID toh pa piche te apuni laga phone te napai na bi thakibo pare, mane message khan toh. Etu karne nearest agency apuni kote apply kurise tate jai kena hota hoti kuribi. Ena kurise koile toh takhan para madad di dibo. Apuni laga Aadhaar card, document ki ki ase, ration card khan nishina agency te jai kena madad mangi lobi koina apuni khan ke etu short para video banai di ase. Aro kunba najania khan toh olop idea pai thakibo koina asha kuri ase. Aro The Naga channel ke kunba notun ase koile toh subscribe kuri dibi aro share and like bi kuri dibi. Aro etia tak kiman jon para support kurina aise, bishi khushi paise. Aro bi continue support kuri thakibi koina etu bi koi di ase. Aro etia karne imane, for more updates sai thakibi The Naga te.